بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله حمداً كثيراً طيباً مباركاً فيه كما يحب ربنا ويرضاه والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى ثره إلى يوم الدين أما بعد إخواني في الدين أعزني الله وإياكم Insyaallah kita akan lanjutkan kajian kita masih dalam pembahasan kitab Masail Jahiliyah yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah dan disyarah oleh Syekh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan hafizahullahu taala. <coughs> الشيخ صالح الغوزان حفظه الله باليوم تكن وقوله رحمه الله بركاتا المؤلف رحمه الله وهذه المساله هي التي تفرق الناس لاجلها بين مسلم وكافر ini اني permasalahan tauhid توحيد syirik Itulah yang kemudian membagi manusia atau terbagi manusia karena sebabnya antara yang Muslim dan kafir, iaitu masalah tauhidi dan syirik. Artinya masalah tauhid dan masalah syirik itulah yang kemudian menjadi pembeda antara Muslim dan kafir. جماعه صدقوا الرسول صلى الله عليه وسلم وامنوا به واخلصوا العباده لله عز وجل هؤلاء مؤمنون 1 kelompok yang membenarkan nabi sallallahu alaihi wasallam beriman kepada nabi sallallahu alaihi wasallam mengikhlaskan ibadah hanya kepada Allah Maka mereka merekalah golongan yang pertama yaitu kaum mukminin. Wa qauman khalafuhu wa baqaw ala syirkihim wa ibadatihim. Dan satu kaum yang menyelisihhi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka tetap di dalam perbuatan syiriknya wa ma kana ya'buduhu abaahum min qabl dan mereka tetap berada di atas agama nenek moyang mereka yang menyembah selain Allah kama alaihi umamul kufri alladziina yu'aridhuuna ar-rusul itu sebagaimana umat-umat yang kufur yang menentang dakwah للر رسول عليه الصلاه والسلام لانهم يريدون البقاء على ما كان عليه اباؤهم كما انريكا ingin tetap berada di atas agama nenek moyang enggan beriman kepada nabi sallallahu alaihi wasallam كما قال تعالى sebagaimana الله برفرمن وكذلك ما ارسلنا من قبلك في قريه من نذير

Para tokoh mereka mengatakan inna wajadna abaana 'ala ummatin kecuali orang-orang yang melampaui batas mereka mengatakan kami mendapatkan nenek moyang kami berada di atas berada di atas satu agama wa inna ala atharihim muqtadun dan kami mengikuti jalan mereka wa qalu mereka juga mengatakan atanhana an na'budu ma ya'budu abauna ketika mereka diajak untuk beriman kepada para nabi mereka mengatakan atanhana an na'budu ma ya'budu abauna apakah kalian melarang kami untuk menyembah apa yang disembah oleh nenek moyang kami. Hadhihi maqalatuhum wa hujjatuhum ini adalah perkataan dan hujjah mereka ketika diajak untuk beriman kepada Rasul. Ketika diajak beriman kepada para nabi mereka mengatakan inna wajadna aba'ana ala ummatin kami dahulu mendapatkan nenek moyang kami seperti ini ini merupakan kebiasaan nenek moyang kami, dan ini juga merupakan tradisi kaum jahiliyah. Ketika mereka diperintahkan untuk beriman, mereka mengatakan kami dapatkan nenek moyang kami berada di atas satu agam agama agama. wa hiya tamassuku bima alayhi alabaa'u wal ajdad yaitu barpa'ang teguh dengan agama nenek moyang dan para pendahulu min ibadati ghairi allahi azza wajal dari peribadatan kepada selain Allah tabaraka wa ta'ala wa qawluhu rahimahullah dan sa'a dan perkataan mu'alif rahimahullah wa indaha waqa'atil adawah dan karenanya terjadi permusuhan Ayna ay bainal muwahhidin wal musyrikin artinya terjadi permusuhan antara ahli tauhid dengan kaum musyrikin bainal mu'minin wal kuffar antara kaum mukminin dengan orang-orang kafir sebab permusuhan mereka ya sebab permusuhan antara ahlu tauhid dengan ahli syirik adalah karena perbuatan syirik ini sebab terjadinya permusuhan antara para anbiya dan kaumnya karena perbuatan syirik bukan karena akhlak permusuhan yang terjadi antara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kafir Quraisy bukan karena akhlak Kaum musyrikin mengakui akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka yang menjuluki al-Amin. Ya. Orang yang amanah. Mereka orang yang menjuluki Nabi dengan orang yang jujur. Orang yang jujur. Tetapi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak mereka mentauhidkan Allah dan meninggalkan peribadatan-peribadatan kepada patung di situlah kemudian terjadi permusuh permusuhan bukan karena bukan karena akhlak ya bukan karena adab bukan karena yang lain tetapi karena tauhid karena kaum musyrikin melakukan perbuatan-perbuatan syirik dan Nabi SAW mengajak mereka untuk mentauhidkan Allah فإنه يجب على المؤمنين أن يعادوا الكفار ما كواجب بقي كوم مؤمنين أنتك ممسوي كافر فلا تجوز محبة الكفار حتى ولو كانوا أقرب الناس ما تدأ بولي tidak boleh mencintai orang-orang kafir sekalipun mereka adalah orang yang paling dekat dengan kita. Allah berfirman واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه Engkau tidak akan mendapatkan satu kaum yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhir, mereka berkasih sayang dengan orang-orang yang menentang Allah dan Rasulnya walau kanu abaahum sekalipun mereka adalah bapak-bapaknya aw abnaahum atau, atau anak-anaknya aw atau ikhwanahum ataupun saudara-saudaranya aw atau ashiratahum ataupun keluarganya ulaika kadaba fi qulubihimul iman mereka lah orang-orang yang telah Allah berikan di dalam hati mereka keimanan wa ayyadahum bi minhu dan Allah memberikan mereka kekuatan memperkuat mereka dengan ruh dari Allah tabaraka wa taala fala budda min alwala'i lillah wa li rasulih wa lil mu'minin maka harus berloyalitas ya harus memberikan kecintaan pada rasul dan kaum mukminin ya harus memberikan loyalitas kepada Allah tabaraka wa taala rasulnya dan kaum mukminin wal bara' min al kufri wal kafirin dan harus berlepas diri dari kekufuran dan orang-orang yang kafir dan ini adalah al wala wal bara wala terhadap kaum mukminin dan bara terhadap orang-orang kafir wasyirk wal musyrikin juga berlepas diri dari perbuatan syirik dan kaum musyrikin makanya <coughs> Allah tabaraka wa taala berfirman kafarna bikum kami kufur kepada kalian wa bainana wa bainakum al adawatu baghdha dan telah nampak permusuhan dan kebencian antara kami dengan kalian abadan selama-lamanya hatta tu'minu billahi wahda sampai kalian mau beri beriman jadi permusuhan itu akan terus ada sampai mereka mau beriman kepada Allah tabaraka wa taala maka kita tidak boleh memberikan loyalitas kepada orang-orang kafir. Ya, di antara bentuk loyalitas terhadap orang-orang kafir umpamanya dengan ikut memperingati hari raya mereka. Ya, ikut mengucapkan selamat terhadap hari raya mereka, bertasyabuh dengan mereka. Mereka itu merupakan salah satu bentuk loyalitas terhadap orang-orang kafir. Bukan juga berarti kemudian kita berbuat zalim. Bukan kemudian kita berbuat zalim membunuh mereka tanpa hak, mengambil harta mereka tanpa hak, itu juga dilarang. Islam mengatur, hatta orang-orang kafir ketika mereka hidup di negara kaum muslimin, mereka mendapatkan hak. Tetapi dalam al-wala' wal-bara' tidak. Wala loyalitas itu hanya kepada kaum mukminin dan bara itu untuk orang-orang kafir. Amma alladhina yunaduna al-an bil muhawarati bainal Ada Adapun orang-orang yang mengajak ya orang-orang yang menyebarkan pemahaman tentang apa tentang muhawarah bainal adyan tentang kesefahaman dalam aga, agama ya dialog antar agama atau mufahamah bainal adyan kesefahaman antar agama atau lintas agama atau wahdatul adyan menyatukan seluruh aga, agama wa annaha kulluha adyan samawiyah dan mengatakan bahawa semua agama itu samawiyah berasal dari langit. Bal ba'dhum yatajarrā bahkan sebagian mereka, sebagian para pengusung pemikiran ini mereka mengatakan la tukaffirul yahuda wan nasara. Jangan engkau kafirkan Yahudi ataupun Nasrani. Sebagian mereka mengatakan demikian, jangan kalian mengatakan mereka kafir. Mereka sama-sama menyerah diri kepada pencipta Islam itu adalah penyerahan diri kepada pencipta Maka sama Orang Nasrani juga demikian Orang Yahudi juga demikian Maka tidak boleh kita saling mengkafirkan Wal'iyyadzubillah Maka ini adalah kekufu Kekufuran Kekufuran yang yang nyata Fahada khilafu maja'abhi rasul Sallallahu alaihi wasallam Maka ini bertentangan Dengan apa yang dibawa oleh para Para Rasul Wakilaf Maja Abiil Qur'an dan bertentangan dengan apa yang dibawa oleh ayat yang ada dalam Al Qur'an Wakilaf Millet Ibrahim Alat Amarnah Bittibaiha dan menyelisihi agama Nabi Ibrahim yang kita diperintahkan untuk apa mengikutinya Jadi kita tidak boleh ragu akan kekufuran mereka mereka kita katakan orang Yahudi kafir Orang Nasrani kafir Hindu kafir, Buddha kafir Selain Islam Mereka kah? kafir Karena Allah Tabaraka wa ta'ala yang memerintahkan kita Untuk mengatakan bahawa mereka kafir Allah sendiri yang menamai mereka dengan kafir Allah berfirman Laqad kafara الَّذِينَ qalu Inna allaha ثَالِثُ thalatha Sungguh telah kafir orang yang mengatakan bahwa Allah itu satu dari yang tiga. Allah sendiri yang mengatakan, لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ ثَلَاثَةَ. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ الْمَسِيحَ. Sungguh telah kafir orang-orang yang mengatakan bahwa Isa adalah Allah. Ya. Allah juga mengatakan, إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ وَالْمُشْرِكِينَ fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah innal ladzina kafaru sesungguhnya orang-orang kafir disebut kafir oleh Allah innal ladzina kafaru min ahli al-kitab dari kalangan ahli kitab yahudi dan nasrani wal musyrikin dan kaum musyrikin fi nari jahannam mereka berada di neraka jahannam khalidina fiha mereka kekal di dalamnya ulaika hum syarrul bariyah mereka itu makhluk yang paling jelek Allah yang memerintahkan kita untuk mengatakan bahwa mereka itu ka kafir maka kita tidak boleh kemudian terpengaruh dengan pemikiran-pemikiran kaum liberal ya yang ingin menyatukan semua agama Ya, maka ini adalah kekufu kekufuran takrib bainal adyan, berusaha mendekatkan semua agama. Padahal Allah tabaraka wa taala berfirman, Inna dina 'indallahi Allahil islam Agama yang ada di sisi Allah agama Islam. "Wa may yabta'i ghairal islami dinan, falan yuqbal minhu." Yang mencari agama selain Islam, la yuqbalu, la yuqbala minhu. Tidak diterima darinya. Wahwahil akhiratiminal khasirin dan dia termasuk orang-orang yang meru merugi. Allah berfirman, Ya ayuhal الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah engkau jadikan bapa-bapa kalian, saudara-saudara kalian sebagai kekasih-kekasih kalian. Ini sahabul kufur alal iman Kalau ternyata mereka lebih cinta kekufuran Daripada keimanan Wa may yatawallahum minkum faulaika humuz dan barang siapa yang berloyalitas terhadap mereka siapa di antara kalian yang memberikan loyalitas kepada mereka maka mereka adalah orang-orang yang zalim maka ayat ini jelas tidak boleh kita berwala dengan orang-orang kafir kita wajib untuk mengkafirkan mereka. Tidak boleh kemudian ragu terhadap kekufuran mereka. Dan akidah yang seperti ini yang senantiasa harus kita tanamkan pada anak-anak kita bahwa agama adalah Islam. Agama yang diridhai Allah adalah Islam. Selain Islam, agama yang batil. Sesembahan selain Allah, sesembahan yang batilah. Ini yang harus kita Wahai ulayyakulun, mereka, mereka orang-orang yang ingin takrībīnal adyan atau menyatukan semua agama, mereka mengatakan, al-Yahudu Nasara ahlu Kitab wa ahlu Iman, Yahudi, Nasrani, mereka itu ahli Kitab, mereka diberi Kitab oleh Allah, Injil Allah berikan untuk mereka, Taurat Allah berikan untuk mereka wahalu iman mereka juga orang-orang yang beriman wa kulluha adyan min indillah dan semua itu agama di sisi Allah kata mereka natafahamu fima bainana maka kita harus bisa saling memahami wa nataawan kita juga harus bisa saling kerjasama wala tukaffirun yahud wan nasara jangan kau kafirkan yahudi dan nasrani Maka ini adalah kekufu, kekufuran. Hadhihi da'watul anqaima. Dakwah seperti ini, pemikiran seperti ini tuh ba, banyak tersebar. Wa hiya qada' 'ala al-wala' wal bara' bain al-mu'minin wal kuffar, yaitu memutuskan adanya al-wala' wal bara' antara kaum mukminin dengan orang-orang kafir. Kullun kullu man lam yu'min bir rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa huwa kafir setiap siapa saja yang tidak beriman kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka kafir. Sekalipun dia beriman kepada Isa tapi tidak beriman kepada Nabi Muhammad kafir. Sekalipun beriman beriman kepada Musa tapi tidak beriman kepada Nabi Muhammad maka dia kafir. Sawaun kitabiyan au ghairu kitabi baik itu ahlul kitab ataupun yang lainnya baik Yahudi ataupun Nasrani ataupun yang yang lain. Kenapa? Liannahu ba'da bi'tsati Rasul sallallahu alaihi wasallam la yas'a ahadan illa an yu'minu bihi illa an yu'min bi. Karena ya setelah diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua manusia wajib beriman kepada Nabi Muhammad. Semua manusia wajib beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa lam yu'min bihi fa huwa kafir. Yang tidak mau beriman maka dia kafir. Dan tidak boleh kita ragu-ragu -ra, ragu akan kekafiran mereka. Bukan berarti juga ketika kita mereka mengatakan mereka kafir Kemudian apa? Kita berbuat zalim? Tidak. Bukan berarti kemudian kita mengambil hak mereka, mengambil harta mereka, membunuh mereka, tidak boleh. Tetapi tetap kita menjaga hak mereka, tapi tetap mereka adalah orang-orang kafir. Kita harus meyakini mereka adalah orang-orang kafir. فهم كفار ما كمرك كافر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم رسبدا والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي احد من هذه الامه يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اصحاب النار Demi yang jiwa Muhammad berada di tangannya Tidaklah mendengar tentang diriku Tidaklah mendengar bahwa aku diutus Salah seorang pun dari umat ini Baik Yahudi ataupun Nasrani Kemudian dia mati dan tidak beriman kepadaku Mati dan tidak beriman dengan apa yang aku bawa Illa kana min ashabin nar kecuali pasti dia menjadi penduduk neraka. Fabadab'atun nabiy sallallahu alaihi wasallam la yasau ahadan alkhuruj ala millatihi. Maka setelah diutusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak boleh siapapun untuk keluar dari agama Nabi Muhammad. Hatta innahu qala alaihi salatu wassalam bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Wallahi law kana akhi Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i Demi Allah seandainya saudaraku Musa itu hidup maka dia wajib mengikutiku Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam فبعد بعثه النبي صلى الله عليه وسلم ليس فيه دين صحيح غير دين الاسلام setelah diutusnya nabi tidak agak tidak ada agama yang benar kecuali agama Islam kecuali agama Islam yahudi muslim pada zaman nabi Musa nasara muslim pada zaman nabi Isa tapi setelah diutusnya Nabi Muhammad Kemudian mereka tidak mau beriman Maka mereka kafir Mereka kafir Dan kufur kepada seorang Rasul Sama saja kufur kepada semua para para Rasul Allah berfirman Wa mayyabtagi ghairal islami dinan Fala yuqbala minhu Wahuwa fil akhirati minal khasinin Barang siapa yang mencari agama selain Islam fala yuqbal minhu maka tidak akan diterima darinya wa huwa fil akhirati minal khasirin dan di akhirat dia termasuk orang-orang yang meru merugi fahadhihi da'watun batila dakwah ini adalah dakwah yang batil usaha untuk takrib bainal adyan ya berusaha untuk menyatukan agama semua agama menyatukan agama Islam dengan agama-agama yang lain itu adalah dakwah yang batilah tu'qadulah al-al mu'tamarat wa nadawat yang ternyata sekarang banyak dilakukan acara-acara yang membahas tentang masalah ini ya dibuat muktamar-muktamar tentang masalah ini muktamar takrib bainal adyan muktamar kesepahaman di antara agama Islam sehingga kumpul jadi satu. Nas Yahudi, Nasrani, Muslim, Buddha hidup, kumpul jadi satu. Ya. Maka ini mencampur adukan antara yang hak dengan yang yang batil. Wa tunfaq fiha amwal lidda'wati litaqarub bainal adyan bahkan dikeluarkan harta yang tidak sedikit untuk membangun ya pemahaman ini. Yusammunaha alhiwar bainal adyan. Mereka beri nama alhiwar bainal adyan. Ya. Dialog antar agama bukan untuk mencari mana yang paling benar tetapi dalam rangka membangun kesamaan. Maka ini adalah kekufuran. Hiwarun bainal ima, baina iman wa kufur. Sama juga dengan uh, apa mengadakan hiwar antara keimanan dan kekufuran kekufuran yang tidak mungkin bisa akan bersatu. Hiwar antara syirik dengan tauhid. Hiwar antara iman dengan kufur. Hiwar antara sunnah dengan bid'ah. Maka itu tidak mungkin. Hiwar baina a'da'illah antara musuh-musuh Allah dengan ya para waliullah. Maka ini tidak tidak mungkin. <tuh> ثم قال رحمه الله kemudian beliau mengatakan wali ajriha syariat jihad dan karena masalah ini yaitu karena masalah syirik dan tauhid disyariatkan jihad qala taala Allah berfirman waqatiluhum hatta latakun fitnah dan perangilah mereka sehingga tidak terjadi fitnah wa yakun ad-din kulluhu lillah kemudian semua ketaatan itu hanya untuk Allah tabaraka wa taala agama ini hanya untuk Allah tabaraka wa taala fal wajib alaina nahwa al kufar ثلاثه umur maka kewajiban kita terhadap orang-orang kafir itu ada tiga perkara al amrul awal perkara yang pertama adawatuhum memusuhi mereka لأنهم أعداء الله سبحانه وتعالى وأعداء لرسوله Kerana orang-orang kafir adalah musuh Allah. Orang-orang kafir musuh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang pertama. Bahawa mereka orang-orang kafir. Al-Amruthani perkara yang kedua, dakwatuhum ilal iman. Kewajiban kita yang kedua kepada orang-orang kafir, mengajak mereka untuk masuk ke dalam Islam. Mengajak mereka untuk beriman mengajak mereka untuk mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam dan ini adalah perkara yang wajib dakwah ila Allah dakwah mengajak kepada Allah sebagaimana Allah tabaraka wa taala berfirman wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair ya wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar Al-amru thalith, perkara yang ketiga jihaduhum idza du'u ila al-islam. Memerangi mereka. Ya, memerangi mereka tatkala mereka diajak untuk beriman kepada Allah, diajak untuk masuk Islam wa abau tapi kemudian mereka menolak. Fal wajib jihaduhum. Maka wajib yang wajib adalah memerangi mereka. Allah tabaraka wa taala berfirman, Waqatiluهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. فالمراحل أخيرا cuma umal kitab. Maka tahapan yang terakhir adalah dengan memerangi mereka. Setelah mendawai mereka, tentu jika kana al muslimuna yatiqun Kalau kaum muslimin mampu melakukannya dan harus dilakukan bersama dengan pemerintah. Pemerintah bukan kemudian setiap orang mempraktekkan ayat ini sehingga memerangi tiap orang memerangi orang-orang kafir ini tidak boh tidak boleh jihad itu bersama pemimpin bersama pemim pemimpin bersama ulil amri ya bukan dilakukan oleh sendiri sendiri sendiri. Kalau tidak mampu maka dengan berdak berdakwah, mendakwai mereka. Mereka Allah berfirman, "Faqtulul musyrikin." Perangilah orang-orang musyrik, haitsu wajadtumuhum, di mana saja engkau mendapati mereka. Wa khudhuhum wa hsuruhum wa qudu lahum kull marsad. Wa al-ayat fiha bayanul hikmah min al-jihad fil Islam. Ayat ini menjelaskan tentang apa? Hikmah jihad. Hikmah jihad adalah izalatu syirki. Hikmah jihad adalah menghilangkan syirik dan menegakkan tauhid. Hatta la takuna fitnah wal muradu bil fitnati syirik Sehingga tidak terjadi fitnah dan fitnah yang dimaksud ini di sini adalah perbuatan syirik. Artinya apa? Perangilah orang-orang kafir hatta la yujad syirkun sehingga tidak ada lagi perbuatan si syirik. Wa yakuna dinu kulluhu lillah dan agama seluruhnya itu hanya milik Allah tabaraka wa taala. Hadha huwa al-maqsud min al-jihad. Ini adalah maksud dari jihad. Jadi maksud dari jihad adalah dakwah menyebarkan agama Allah. Menegakkan kalimatullah. Litakuna kalimatullahi hiyal ulya itu maksud dari jihad. Bukan maksud dari jihad membunuh bukan. Maksud dari jihad itu bukan untuk membunuh, tetapi maksud dari jihad untuk berdakwah, mengajak mereka kepada agama agama Islam. Wa hadha huwa al-maqsud min al-jihad. Laisa al-maqsud min al-jihad tawsi'u sulthati wal istila' ala al-mamalik. Bukan maksud jihad itu untuk memperluas kekuasaan. Wahusul tharwah atau supaya dapat kekayaan. Bukan itu maksudnya. Al maksud maksud dari jihad adalah ayatlahu kalimatillah ya azza wajal. Menegakkan kalimat Allah. Wa izalatu syirki min al dan menghapuskan perbuatan syirik dari bumi. Hada huwal maksud itu adalah maksud dari jihad menghilangkan perbuatan-perbuatan syirik dan menegakkan tau tauhid. Bukan maksudnya untuk membunuh orang-orang kafir tetapi mengajak orang-orang kafir untuk masuk ke dalam agama agama Islam. Wakadzalika laysal maqsudu minal jihad fi al-islam difa dan juga bukan maksudnya jihad dalam Islam itu hanya jihadud jihad. difa'. Diva itu perlawanan hanya untuk melawan saja. Kalau, kalau kita diserang baru kita melawan. Itu adalah, itu mereka sebut sebagai jihad. Tidak demikian, tidak demikian. Ya, ada uh, orang yang melampaui batas dalam masalah jihad ini ada orang-orang yang melampaui batas, sehingga memahami masalah jihad tidak sebagaimana yang diinginkan oleh Allah dan Rasulnya. Sehingga serampangan menamakan gerakan-gerakan dengan jihad bom bunuh diri mereka sebut sebagai jihad. Gerakan-gerakan ya. mereka sebut sebagai jihad. Maka ini melampaui batas memahami perkara jihad tidak sebagaimana yang difahami oleh Nabi saw dan para sahabatnya. Ada orang-orang yang kurang dalam masalah jihad. Kalau tadi berlebih-lebihan, golongan yang pertama berlebih-lebihan, yang kedua ini kurang, tidak perhatian, bahkan tidak menganggap ada jihad. Jihad itu tidak ada. Sehingga ketika mereka menjelaskan masalah jihad, itu jihadun nafs, memerangi hawa nafsu saja. tidak memahami jihad sebagaimana yang difahami oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka kedua-duanya ini sah, salah. Ya, kedua-duanya salah. Kama yaquluhu ba'dhul kuttabil makhdhulin sebagaimana ini dikatakan oleh sebagian orang mereka mengatakan innal islam la ya'muru bi qitalil Islam itu tidak memerintahkan untuk memerangi orang-orang kafir. Kenapa? Karena wahsyiah karena itu adalah bentuk dari apa? penumpahan darah kata mereka mereka. Ya, yang itu melanggar hak asasi manusia manusia. al-qitala alladhi fil Islam min ajli ad-difa. Tetapi yang dimaksudkan dengan jihad dalam rangka memberikan perlawanan atau memberikan pembela pembelaan. Idza tud'a alaina nahnu nuqatilum kalau ada orang yang menyerang kita baru kita menyerang mereka. Atau bahkan ada orang yang tidak menganggap adanya syariat jihad. Di syariat jihad tidak ada jihad. Semua pembahasan tentang jihad mereka bawa kepada jihadun nafs. Maka ini keliru karena jihad diperintahkan oleh Allah. Ya. Banyak orang yang kemudian uh, apa menghindari lafaz jihad. Padahal tidak demikian. Jihad yang syar'i -i yang dituntunkan oleh Allah dan Rasulnya yang sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Allah dan Rasulnya Allah tabaraka wa ta'ala berfirman faqtulul musyrikin perangilah orang-orang musyrik wa qatiluhum hatta la takuna fitnah perangilah ya mereka yaitu orang-orang kafir Wa al-maqsudu bil qital bil Islam nashr ad-da'wah wa nashr ad-din wa izalat ash-shirk. Dan maksud dari jihad adalah menyebarkan dakwah sebagaimana dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana itu dilakukan oleh para sahabat radhiyallahu anhum jami'an. Mereka melakukan penaklukan-penaklukan ya menaklukkan Persia, menaklukkan Romawi itu dalam rangka menyebarkan dakwah dalam rangka menyebarkan dinul dinul Islam. Wa izalati syirik dan dalam rangka menghilangkan perbuatan syirik. Sebagaimana yang Allah sebutkan wa qatiluhum hatta la takuna fitnah wa yakuna ad-dinu lillah. Hadha huwa al-maqsud minhu. Ini adalah maksud dari dari jihad. Ya. Fal qitalu fil Islam ala naw'ain. Maka Qital dalam Islam itu ada dua macam. Yang pertama qitalud difa' al-difa'. Qital yang berupa difa'. Perang yang berupa membela diri ketika diserang. Dan yang kedua qitalut talab, sengaja untuk memerangi dalam rangka menyebarkan Islam. Dan ini tentu pada saat kuatnya kaum kaum muslimin. <tuh> Jadi itu yang pertama. Jadi Perkara pertama atau tradisi pertama dari orang-orang jahiliyah adalah mereka berbuat syirik. Mereka menyekutukan Allah Tabaraka wa taala. Dan bahwa perbuatan syirik itu sama saja. Tidak ada bedanya antara yang dijadikan sekutu bagi Allah itu batu, kayu, setan, atau yang dijadikan sekutu bagi Allah para nabi, para malaikat, orang-orang saleh, para wali itu sama perbuatan syih, syirik. Tidak ada beda bedanya. Itu perkara yang pertama. Al mas'alatu tsaniyah. Sekarang kita masuk perkara yang kedua dari tradisi kaum jahiliyah. Qala al-muallif rahimahullah innahum mutafarriquna fi dinihim. Orang-orang jahiliyah, kaum jahiliyah, mereka berpecah belah di dalam agamanya. Mereka adalah ahlut tafarruq, orang yang suka berpecah belah. Itu di antara tradisi kaum jahiliyah. Kama qala ta'ala sebagaimana Allah berfirman, kullu hizbin bima ladayhim farihun setiap kelompok dengan apa yang ada pada mereka farihun mereka bangga jadi mereka berpecah belah di dalam agama mereka wa kadzalika fi dunyahum juga berpecah belah dalam dunia mereka wa yarawna anna dhalika huwa shawab dan mereka menganggap itulah yang benar Ya, perpecahan manusia itulah yang benar. Fa'ata bil ijtima'i fid din Maka Nabi SAW datang diutus oleh Allah Mengajak mereka untuk bersatu dan tidak berpecah belah Bersatu di atas dinul Islam Dan tidak berpecah belah berpecah belah Allah berfirman syara'a min ad-din ma wasa bihi nuhan والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيم الدين ولا تتفرق فيه Allah telah mensyariatkan untuk kalian dari agama apa yang Allah wasiatkan dengannya Nuh dan apa yang Allah wahyukan kepadamu dan apa yang kami wasiatkan dengannya Ibrahim, Musa dan Isa an din hendaknya kalian menegakkan agama ini wala tatafarraqu fihi dan jangan kalian berpecah belah wa qala ta'ala Allah juga berfirman innal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'an lasta minhum fi sesungguhnya orang-orang yang berpecah belah orang-orang yang memecah belah agama mereka wa kanu dan mereka berkelompok-kelompok mereka bergolong-golong lastaminum fi syai engkau tidak termasuk dari mereka sama sekali -sama. sama sekali wa nahana an Allah juga melarang kita untuk menyerupai mereka dalam perpecahan Allah berfirman innal ladzina farraqu dinahum Allah berfirman wala takunu kal ladzina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma jahumul dan janganlah kalian menjadi seperti orang-orang yang berpecah belah berselisih setelah datang kepada mereka bukti Allah juga berfirman wala takunu minal musyrikin janganlah kalian menjadi seperti orang-orang musyrik minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a seperti orang-orang yang memecah belah agama mereka ya kita diperintahkan untuk bersatu dan dilarang untuk berpecah belah. Wanahana anita faruk dan Allah melarang kita untuk bercerai berai berpecah belah di dunia. Sebagaimana Allah berfirman, wa atasimu bihablillahi jamian, walla tafarroku dan berpegang teguhlah kalian dengan tali Allah, walla tafarroku dan janganlah kalian berpecah berpecah belah. Jadi masalah yang kedua, tradisi yang kedua dari tradisi kaum jahiliyah adalah berpecah belah. Mereka suka berpecah belah. Mereka suka berkelompok-kelompok. Mereka tidak suka bersatu. Ya. Mereka senangnya at-tafarruq wal ikhtilaf. Berselisih dan berpecah belah dan Islam sebaliknya Islam datang dengan sebaliknya mengajak manusia untuk bersatu di atas apa persatuan di atas tauhid persatuan di atas kalimat la ilaha illallah persatuan di atas dasar Al-Qur'an dan di atas dasar sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah berfirman واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. كودين شيخ صالح بن فوزان الفوزان بما تكن هذه هي المساله الثانيه min al-masail allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahla al-jahiliyah Ini adalah masalah yang kedua kata beliau Dari masalah-masalah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam Menyelisihi orang-orang jahiliyah Masalah-masalah jahiliyah di mana mereka berpecah belah berkelompok-kelompok bergolong-golong wahya anna ahlal jahiliyyati kanu mutafarriqina fi dinihim wa fi dunyahum yaitu bahwa kaum jahiliyah mereka berpecah belah dalam urusan agama dan dunia mereka Wasiyatuhum at-tafarroq wal-ikhtilaf dan ini sudah menjadi sifat mereka. Sudah menjadi sifat mereka suka berpecah belah, suka berkelompok kelompok, ya, suka bergolong-golong. Ini sudah menjadi sifat sifat mereka. Setiap jamaah memiliki pemimpin sendiri sendiri dan setiap jamaah bangga dengan jamaahnya. Setiap kelompok bangga dengan kelompoknya. Dan membangun al-wala wal-bara di atas kelompoknya terse tersebut. Kama ta'ala ta sebagaimana Allah berfirman. Wala takunu minal musyrikin. Janganlah kalian seperti orang-orang musyrik. Minal ladhina farraku dinahum wa kanu syia'ah dari orang-orang yang memecah belah agama mereka wa kanu syi'an dan mereka bergolong-golong kullu hizbin bima farihun kemudian setiap golongan bangga dengan apa yang ada pada mereka muncul kelompok-kelompok dan setiap kelompok bangga dengan apa yang ada pada mereka maka ini adalah hizbiyah ya ini adalah hizbiyah yang dilarang oleh dinul Islam. Hadi sifat ahli jahiliyah min al Yahud wal Nasara wal wal Wathniyin. Ini merupakan sifat ahli jahiliyah dari kalangan Yahudi, Nasrani dan para penyembah berhala. Wasair al Milal dan pengikut-pengikut agama yang lain. Al-Jahiliyah Ya dari kaum jahiliyah kanu ala hadha namat mereka berada di atas uh, jalan ini ya berada di atas cara ini yaitu mereka berpecah belah mutafarriqin fi dinihum mereka berpecah belah dalam agama mereka kullun minhum lahu din setiap mereka punya agama ya setiap mereka punya agama yunadi bihi wa yantasibu ilaihi mereka mengajak kepada agama tersebut dan menisbatkan diri kepada agama tersebut. An-Nasraniyah tad'u ila Nasraniyah wal Yahudiyah tad'u ila al-Yahudiyah. Nasrani mengajak orang untuk masuk ke dalam Nasrani, Yahudi juga demikian, demikian mengajak orang supaya masuk ke dalam agama Yahudi. Wa kullun min ad-diyanatain yukaffiru diyanat al-ukhra dan setiap salah satu dari mereka saling mengkafirkan yang lain. Yang lain. كما قال تعالى سبق من الله وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يترون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون كذلك قال الذين لا يعلمون يا <applause> يهودي كان <مهتكان تصفيق> Nasrani itu tidak ada apa-apanya. Tidak memiliki apa-apa. Nasrani juga mengatakan demikian. Yahudi itu tidak ada apa-apanya, tidak memiliki apa-apa. Wa -apa. hum yatluna al-kitab, padahal mereka sama-sama membaca الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم <تصفيق> طيب <تصفيق> Katalika kaulah yang dinalai, alamunamislah kaulihim. Demikian pula orang-orang yang tidak tahu mereka berkata sama dengan perkataan mereka, yaitu yang yang dimaksudkan di sini adalah kaum kaum musyrikin. Baik. <coughs>